Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki ruang tenengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat, yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini kon ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka nggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwale, terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi. Dan sekarang secara lahir ya, tentu nggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi, saya ulang-ulang itu secara lahir ya, karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus, saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasuf. Zaman saya pikir, sing darani mati, itu hilangin roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Lah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah, ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alayka, pakai alayka, salam untukmu ya Rasulullah, alayka. Padahal nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam, assalamu alaika, alaika yang atasnya jeneng. Jadi ini kira roh hadirnya kanjeng Nabi, yes innalillah wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub mereka. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi, tapi no alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda, ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampai nggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah. Itu tadi jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh nggak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu kita. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, tertua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun la yamut. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua tiba di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sahabat. Salatu wa salamu wa ala tersasat. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah. Semuanya itu pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget ya. Apa terus jenis orang ini juga atau kok dangdut no? Bahasa Arabnya pokoknya toroban ya, toroba wahanat nopo. Apa kan sing kue dibaan terus rodo jadab ngeflay apa? Rodo ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngefly agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga, menasik. Saya tidak tahu masih ono tabuane atau orang itu gak usah bakas soalnya terus asik. Ditanya
Lima ada tutor itu toroban itu ya, gerakan yang seperti itu namanya toroban. Manakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan jadi. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Asqalani, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu. Jadi saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh ceritane. Terus yang ra paham lah saya bawa ngene iki. Jadi akhirnya gue ra paham lah pokoke menak joget-joget gedak-gedak terus koyo wong paham ngono terus. Jadi pertama gue paham sesuai gaya koyo wong paham. Gue sampai niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Koyo iya. Nah, sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Diba Berjanji. Saya tuh apal Diba Berjanji bukan karena seneng dibaan, saya tuh seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca apa? Walanal ma'la wa khoifungina fa'alaman hada wa kun zakuni sebuti sing kayak apa? Wal baitu ya'laf nahnu jiron. Sebutan kayak gitu. Na'riful batha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul, sampean tak maknani ya, ngono aja getem ben tertib kan. Dia nak jatuh terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha na ing kita. Jadi orang dulu itu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, karena ini omongan di bumi kok kowe mbok coplok sujud temu. Wah kowe tumanina ora betah. Mergo bumine beraimu ora betah. Dulu tuh orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifai manane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal aku, wal baitu te baitu ya lafu iku kenal akrab apa baitu anak ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful batha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifumina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe iku serasa melo-melo iki. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abdu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo perat. Wis maca iku selon-lon wae perkarane saudi berarti. Wong kowe ora paham buanter. Iku yo sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing surya-surya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasamulana. Habib oleh maca wa ilas sibto ini nantasibu nasabab ma fi bin. Dadi wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku lha kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ra melok-melok. Nah, mulane napa nek mau teng Solo nek kowe ora ono udur ya teko mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ilas sibto ini nan sasibu. Lan sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong rugen paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham wong jajal misale di maknane kowe maknane ya Mustofa ke maknane. Wa ilas sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibta ini nantasibu nasabam ma fihi min tahoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat.
Karena Nabi zaman ngendikan itu memang 2 kali, kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab ilmu. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, ya alim, ya habib. Jadi kan dapat 2. Wah itu sebuah terlarang apa meniwa ilas siptoy nantasibu. Paham ya, tadi nanti bahan pas kulon. Jadi serau banter-banter. Utawa ya banter tapi ra romanane. Iku oleh perkarane. Kalau romanane itu sih wa ilas siptoy nantasibu nasabam mafi imin. Nah, misalnya walana khairul anami abu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Yo iku abun sing dadi bapak. Dimulai rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi lewat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun nopo. Ini penting kalau dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora eling ngene-ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan mek salat tembang 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Jadi dibiji akeh ngono ora kok bener dibiji. Tapi nak ke sholat dengan tradisi ini ulama, jadi gue roh tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kalau aturakan, karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawaban Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tekan, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mereka aku malah sejajar pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku ya apik kanggo kowe. Nah aku mati, ya apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku ijek urip berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati, dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar, asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar iku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lalu kalau suwon sampai anak istighfar, ya usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo, maksudnya biasa ini loh, kang, kau terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi, kau sombong, kau kurang arep mandi. Maksudnya kau hadir, astagfirullahaladzim, merasa dosa, tapi rasa berlebihan. Mergo wes ngalap cukup beristighfari kanjeng. Nah, cara pulau, buat acara sampeyan. Wong rasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku orang tahu di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya mbok nek sombong ngono aku ora roh, tapi nek aku madhep kula ya. Sampeyan berarti madhep. Wah, nggih. Kula niku buat ini ora urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa.
Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus waraitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Salayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi malah ku nak wis mati parek pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kalau suwon kowe yo tenanan nih, maksudku ora tenanan yo tenanan tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin dulu. Yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Oke. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka ana wa liwa'dzibahu wa anta fi. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta nopo fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau coro zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nopo istighfar. Woni suwun sangat. Mulane kejogeman nyalano ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan niku saking yakine mbek istighfare Kanjeng Nabi. Kejogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nah wis mutane atimu elek tukang suudon yang kok mlebu neraka, aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik cara ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Mesti koang ping 1000, mboten enten mboten ate roh. Kalau balik ini malah, terus redaksi tentang tiba-tiba tentang berjanji, niku kabeh nganggo nopo fitok mana nih merasakan kehadirannya sinten Kanjeng Nabi. Mulane do pede, kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan gak kenal aku tuh. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati itu sing gak ditangisi bumi. Wis ditut Allah sama bakat alihi musama wal ardu wa ma kanu mundur. Wong elek ku wong sing ketika mati ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saya cek wae pas ke mati ku ana bumi dringing ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketake keplok salamat e. Nah kowe ora tau krasa ngene Gus innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita wis parah, iman kita wis parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi akan diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak
Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi ing atase para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe nangis dringis dulu. Nah aku suwi. Yo kok dicek kan suwi ndi, maksudnya nang akhirat to kan suwi di Gus bumi jenengan kula nangis. Jumlah suwi kowe ya ora roh kene sowae. Gusti sabar melarat pun kono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya, dados kula suwun wong ku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran ojo sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat, wa alaiha makasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Wong niku paham ya. Wis mbok paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Ya kok diitung dhewe. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. Qalu antaqana wa'ul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi apa? Iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah mbek? Makanya wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat yo isin mbek wit, mbek bumi, mbek suket. Nah waras lho. Problemnya kan sudah tidak pati waras, lah itu sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji, salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Kowe Mustafa mbek aku seksine akeh kulo nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah takok Mustafa tau salat bah Ka'bah, mboten boten nate roh. Nah kulo bah tau salat, oh nate kulo sering roh bolak-balik. Mulane kira tau ngluyur salat temu ning desa Mua malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine akeh. Misale terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoke pindah-pindah ben seksine banyak. Tapi orang terus biasa soal lain, kalau terus sampai kluyar pindah-pindah. Mereka nak soal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago lama jangan tenang iso itu nopo pindah-pindah. Tapi sementing sampai ngerti gitu. Terus lo suwon sangat, nak sampai kepengen tambah senang dengan Kanjeng Nabi. Niku sering mau tiba berjanji simtuk dikror karena nopo. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila gua Adam loh. Kila kola Adam bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakon kila gua Ibrahim. Kola Ibrahim takumu bihujjatu ala badil asnami wal kawakib. Kila gua Nuh kola Nuhun biyanju minal. Nah mana nih ngeten ya. Nah temen ini biasanya macam apa? Tiba orang berjanji. Kecorat tahun yang terus. Pulang akhir-akhir ini mulai sinau singkut dulu. Nah dulu kan kita banyak karena nembe era sini saya talabi kan baik Habib Anis bin Alwi bin Ali.
Kalau nu semua kitab madai ini juga ada kata maksudnya kata. Jadi kalau sinau nih, berarti kalau raiso nyanyi, kalau seneng nak nyanyi rugen, jadi seneng maksudnya nyanyi rotok jadab kan. Kalau nangis berdoa paham. Sehingga nangis berdoa jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila gua Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Ta'ala, Adamu bihi unilhu a'lau. Ora iku Adam. Ya gara-gara Nur iku Adam tak kei unilhu a'lau maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nah ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuh pangeran ora pola. Dawuh sapa Ibrahimu bihi taku hujjatu ala badil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu jadi selamat, jadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Malaikat itu ngoten wis salah ping pindho ya. Ya ora ngoten Musa, ora Musa itu digluri. Ya ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, wong dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir apa? Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati walif. Mon sakniki nyerah kula tangklet sinten to niku. Nah, Allah jawab iku Muhammad bin Abdul. Nanti sekolah gua nabiyin istakhar tuh min do'ayibni yamutu abu wayak fuluhu amru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Mulane Kanjeng Nabi niku unik. Nggih, unike ngeten nggih. Kabeh nabi anggere kabundut digenti nabi. Kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau cukup digenti ulama, disebut al-ulama. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten, diguyon tapi guyone Nabi ke hak. Jadi wa min karomatil Ghazali di kitab-kitab dijelaskan Kanjeng Nabi nate ngendikan ngeten, ulama umati karosuli Bani Israil, on riwayat ka ambiya Bani Israil. Ulama umatku itu fungsinya padha karo Nabi Bani Nabi Musa gak terima. Bagaimana mungkin ulama disejajarkan nopo? Disejajarkan nopo? Nabi. Sehingga dalam alam roh itu Nabi Musa gak terima. Sebenar mat loh. Iya dari Kanjeng Nabi. Hasil buktikan. Terus Nabi ninggali Imam Ghazali. Ya ora kowe mesti diceluk. So perkara. Imam Ghazali ditimbali ditakoki oleh Nabi Musa. Man anta. Kowe iku sapa? Imam Ghazali ku jawab anak Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Memang jenenge Imam Ghazali Muhammad sampai 3 kali. Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Jawabnya sampai panjang. Saya ini Muhammad, anaknya Muhammad. Saya orang Tus dan saya bermadzhab Syafi'i. Nabi Musa mulai tersinggung. Ditakoki jeneng jawab kecangkeman panjang. Jawab Imam Ghazali lucu. Cek lumayan kula be jenengan. Kula nerangno jenengan pantes wong jenengan menungso, jenengan malah kepanjangan. Padahal sing jenengan terangno ya alamus sirra wa akhfa. Ndak sing ngerti rahasia. Apa iku jare Nabi Musa niku? Jenengan ate tak ngerti pangeran wa ma tilka biyamini kaya Musa. Sa sing mbok tangan-tanganem apa? Nabi Musa le jawab, qala dia asoya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arifu. Sa ning tangan-tanganem apa? Jawab Nabi Musa kan ini tongkat saya Gusti. Tak gawe jalan-jalan, tak pakai angon wedhus dan banyak fungsinya lagi Gusti. Lah iya, wong ditakoki iku apa kok jawab panjange ngono gitu. Akhirnya Nabi Musa matur, "Ya, Mat, umatem pinter-pinter." Tapi mergo sing diundang Imam Ghazali, cara sing diundang kowe ora wae. Perkara tok. Tapi itu memang nyata. Umat Nabi nunggoni Nabi itu nyata. Saiki kaya Aleppo kaya apa? Ngerinya di Aleppo, ngerinya di Irak. Enggak ada orang yang terlintas pindah agama. Kayak apa kecewanya orang Islam dengan kehidupan ini? Tapi tetap tauhid itu mantap. Karena mereka menganggap tauhid kayak ilmu eksak. Kayak ilmu apa? Wong melarat yang muni 1 tambah 1 2, wong sugih muni 1 tambah 1 2. Ahok yang muni 2, Agus yang muni 2, Nusron yang muni 2, padha kabeh muni 2.
Berak cocok kelah itu tetap muni napa? Dua. Ayo saiki misale lonte betapa isa to sampe dua. Sono ulama muni atak muni papat tah ben beda mek lonte yo gendeng jenenge tetep muni napa? Itu nah tauhid itu harus kayak eksak, sudah ilmu permanen. Mulane disebut nak wis tauhid kudu ansomi mil qalbi, wis permanen koyo ngene. Gelem napa la ilaha illallah. Nale kalimatul haqqin alihana ya wa alihana mu wa biha nufatu insyaallah taala minal kita. Lha iku umat kanjeng Nabi. Barokah bayina. Ya, barokah napa? Bayina. Mulane muwasalah sambunge ulama mbek Kanjeng Nabi, nak ulamae jek gelem nerangno. Nggih, nek nerangno berarti gugur sangka dosa kitmanul ilmu. Tapi nak ulamae dhewe ora gelem nerangno, wis inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mergo ilmu nek diterangno dadi gampang pun nang ngajar kula. Ya kayak pangeran nak nerangno kan penak. Muhal Isa lahir tanpa bapak. Lahir kok tanpa bapak. Pengiran lan terang gampang. Nak Isa mukal, Adam gue mukal, malah tanpa bapak, tanpa nopo. Saiki wong mukal, wis dadi tanah kok dadi manusa meneh. Ya berarti Nabi Adam yang mukal iku ya kok tanah dadi nopo? Manusa. Jadi lewat penjelasan ini kan jadi gampang. Saiki kowe sampe dadi tanah, terus hidup lagi jadi manusia. Bedane apa mbek awal manusia yaitu dari nopo? Dari nopo? Lewat penjelasan itu sebenarnya orang kan menganggap mungkin, ya mungkin sekali jadi tanah, jadi manusia. Kalau Nabi Adam dari tanah, jadi apa? Manusia. Itu lama harus ngomong gini terus. Mulanya dari Imam Suyuti, walaqad wasalna lahumul qawla ay bayyana lahumul qawl. Rasulun minallah, napa? Yatlu suhufan mutahhar. Wa idza sami'u lan alikane krungu sapa wong akeh. Krungu maknane ya krungu Allah wa omongan sing ora penting. Aisyat matekse pisuan wal adalan piloro minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Aradu mongko padha mengo sapa ngake anhu sanging iki lalahu. Maknane aradu itu mengabaikan. Jika mereka mendengar sesuatu yang enggak baik, mereka mengabaikan. Wa qalu lan padha dawuh sapa wong akeh, dawuh lana amaluna walakum amal. Kamu ya saya, kamu ya kamu. Lana amaluna. Lana itu tetap kedhe kita amaluna teng amal kita walakum lan iku tetep kedhe sira kabeh amalukum teng amal-amal sira kabeh. Salamun alaikum. Muga-muga te keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Salam mutarokatin tegese salam perpisahan. Salim tum tegese salam sira kabeh minna sanging kita, minasat mi sanging pisuwan wa khairihi lan liyane pisuwan. Dadi wong apik iku nek dijawab omongan elek semuni salamun alaikum. Wis urusan dhewe-dhewe lan tadi orang goleki kita. Al-jahilina ing jura-jura wong sing bodho. La nashabuhum tegese orang ngancani kita hum ing jahil. Alam. Iki kula suwun ke sesuk nak menawi sing nganggur nderek wis pengen ngul niku. Insyaallah jam 6 ngantos setengah 8. Oke. Nak Pak Rum kepen ngamal akan nggih kopi nak lali iki boten napa-napa ora tuntut. Sampeyan nak sake bayar ya ora apa-apa tapi. Tapi nak gelem yo terlalu ngamal arang-arang kok. Bayar jelas kalau kepengen saat ini ilmu hadis itu sudah difitnah. Sidik-sidik uang takok hadisnya sokai taura macam-macam. Sampai ngerti kayak apa dulu Imam Bukhari meneliti hadis dan kayak apa meskipun hadis itu sokai ternyata punya makna itibar, ya, punya makna nopo. Dan makna itibar ini kemudian yang meluas menjadi makna yang diikuti madzhab ahli sunnah. Misalnya begini, kalau contohkan, ini termasuk kealimannya Imam Bukhari, terus kemudian diikuti Imam Ghazali sampai ke kita, ini sampai ke kita. Misalnya begini, sampai nak darani asu najis orang misalnya, enggak ikut, jawab saja, najis. Kotoran manusia, najis. Terus batang, najis. Nah, itu najis karena fisik, ya karena fisik, ya itu najis. Terus kemudian Allah ngendikan, innamal musyrikuna najasun. Orang musyrik itu najis. Sekarang kamu salaman sama orang non muslim, wajib dibasuh enggak tangan kamu? Enggak, jawab saja. Enggak kan? Enggak. Dikai duit calon gubernur non muslim, wajib dibasuh enggak? Enggak kan? Enggak. Mergo duit atau mergo suci? Artinya begini, ngendikane
Orang musyrik itu najis. Kemudian semua ulama ngendikan natsul i'tiqad, bahwa pikirannya dia itu najis. Kemudian ulama gawe kias. Kalau gitu najis itu tidak hanya urusan fisik atau materi fisik, tapi termasuk urusan maknawi. Buktinya orang musyrik secara maknawi dianggap najis. Nah, kemudian kita mengkiaskan itu. Kalau gitu kita punya najisnya hati saat kita hasud, dengki, degil, itu namanya kita punya natsatul qalbi. Karena dengki hasud itu najis, ini najis hati, kita berdoa Allahumma tahhir qalbi, hati saya disuceni. Andai kan semua makna itu fisik, hatiku suceni. Nak ngilangi najise asune dibuat, nak ngilangi najise tletong ning masjid tletong dibuat terus hatimu ketok. Mergo napa? Kan tidak begitu, karena najisnya hati adalah najis non fisik. Yaitu ketika kita dengki hasud. Nah, ya kira-kira seperti itu. Bagaimana mungkin semua perilaku ulama buat takono hadis piye? Karena kadang dan kadang ya seringnya ulama menyimpulkan dari hadis sahih. Tapi kesimpulan yang tidak keluar sampai menjadikan bid'ah atau khurafat. Karena itu kesimpulan sing dimaknai secara iktibar. Mulane ngendikan ulama-ulama wal iktibar maslaku dawil absor. Jenenge iktibar itu maslak, satu metode yang dilakukan semua orang yang mau berpikir. Paham ya, semua orang yang mau nopo berpikir. Ya carane mikir ngoten niku. Misale innamal musyrikuna najas. Oh, berarti najis itu tidak hanya yang fisik, yang materi, yang maknawi juga ada yang najis. Terus ada ayat fala yaqrabul masjidal haram, maka mereka tidak boleh dekat sama masjid haram karena masjid itu tempat suci. Tidak boleh kemasukan orang yang najis. Dalam konteks ini orang musyrik. Makanya dulu itu ada wali, justru karena kalau sholat itu di luar masjid. Tapi udah tiru loh ya. Nah sama niru kan gaya-gayanan tok. Terus ketika dia jadi wali itu banyak yang heran. Ini nak sholat gue buripol, malah jadi wali, sehingga ngarep pernah jadi wali. Ternyata dia setiap melebu masjid itu nangis. Ya Rabbi hadza baituka. La yang bagi limisli ayat khula bisa toka ya Allah. Ini rumahmu ya Allah, begitu sakral, begitu suci. Saya orang enggak benar, enggak pantas masuk masjid, tapi saya harus sholat, Gusti, harus jamaah. Tidak sholat kok guru. Aku ku makomu wis ngono. Lah kowe kok ngarep semangat. Lah ya wis ngono makom. Kowe makomu fikih. Fadilah sapa awal. Macam ngajimu lagi tok kono. Ngono ngaji ku sing suwi kaya kula nu ngajine wis suwi. Ijek sinau. Lah kowe ngajimu ijek pokoke fadilah sapa awal. Yo wis sampe wis ngono anjane ilmu tok kono. Wis biasa wae. Lho kula lagi afdol, kula lah yakin afdol sapa awal dibanding guru. Yakin ada yakin. Tapi kira usah ngenyek sing gurin, jangan-jangan sing guri duwe ilmu juga. Tapi orang lagi tak terang itu, terlambat. Jadi ilmu itu macam-macam. Tapi kira usah tentang sunatan mutaba'ah Abdul Sufuf itu adalah sok. Tapi banyak juga ulama sholat dulu. Ya kadang-kadang istirok li nafsi. Kadang-kadang saat khotibah, ini wong alim, wong ngarep, wong khotibah beruntus, ya oleh wae. Terus kulon kesunatan Jumatan itu guri. Misalnya kalau Mustafa tadi khotib pulau kok ngarep, ora situ khutbah. Terus ngono ada munggah-munggah barang, gak sopan gurune ning iso terus. Jadi wong ku kudu kulo kaget, dadi ilmu ku macam-macam. Ya ilmu itu napa? Dan ilmu yang macam-macam ini adalah kesimpulan dari kadang dialeke Allah mbek Kanjeng Nabi. Ya, terus itu disimpul-simpul loh jenenge wal iktibar maslaku dawil absor. Wal iktibar maslaku dawil absor. Ini contoh gampang misalnya ngeten. Ini tak contoh ben besok sampean waktu sambung. Jika ada lelaki dan perempuan itu konflik dalam keluarga suami istri, maka fab'athu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Situ kirim delegasi, yang satu kirim delegasi. Suatu saat Sayyidina Ali konflik besar sama Muawiyah. Konflik besar, orang tahu semua peristiwa Siffin itu. Terus Sayyidina Ali ngedikan gini, ya Muawiyah, kamu kirim delegasi mediator, saya juga kirim, karena kamu dengan saya ini sudah terlalu tegang, kalau kita bertemu pasti tegang. Kirim orang yang netral, yang jadi mediator. Terus si orang Khawarij tadi berantak, malihada hukmun,
Ini hukum apa? Tidak ada di Quran hadis aturan mediator. Kau no Quran mediator. Jari wong Khawarij. Sayyidina Ali ngendikan, Sayyidina Ali masih rileks. Sayyidina Ali baca ayat tadi. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri takut konflik, maka jangan suami istri ini yang ketemu karena roh raine wis mangkel. Kirimlah mediator orang lain yang adil. Terus ngendikane Sayyidina Ali, wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusane umat Nabi Muhammad lebih serius ketimbang urusane suami istri. Lah nek urusan sepele wae butuh delegasi, apa meneh urusan ekstrem. Nangis akhirnya sahabat. Bahkan mau Khawarij saat itu yang iman ribuan. Akhirnya pro Sayyidina Ali, jebule ke ngalim tenan lho. Piye iki? Lah nek kabeh mbok takokno hadis iki Quran iki kowe ora tau iktibar. Nek cara wong iktibar ya masih ora ono Qurane tahu betul arah maknanya ke sana. Paham ya maksud? Paham ya? Mulane kowe sing alim sing tenan. Salat kok ngarep ya apik yen fadhile sofa nggih. Mbok guri ya apik, tapi aja guri sing sofa dhewean ya ora ya maksude. Terus kowe aneh-aneh nggo guri kepen dadi wali. Wong kula sing ijazah ya ora rido, nek model ngono iku ya ora rido. Ya wis tetep apik. Terutama wong alim nek makmum yo guri ae, saiki imame mari dredeg. Wong kula nate ngalami tenan ana tiyang khutbah. Dia enggak ngira Mbah Mun itu Jumatan di situ. Niku Mas Obar iki ya Allah, kena apa Mbah Mun Jumatan teng mriku. Rutusen. Kula akhirnya Mbah Mun itu kalau Jumatan di belakang. Kalau roh Kiai Sahal itu kan sering makmum Kiai Sahal. Nak Jumatan di tengah buri, malah teng pinggir mobil pas. Jumatan pun full, beliau rawuh nggawa mobil, mobilnya pintunya pun bukaan terus gelar sajadah terus mungkin nak salam ya mun kundur. Itu tak ini rak ngaman no khotibe. Kayak iso khutbah ngarepe Mbah Sahal. Meriang kan? Nah, ya mulane kula nek salat go guri aja tiru. Gus Pak salat go guri, berarti sunah yo keliru fungsine beda. Kayak kok karep go guri ora ono pengaruhe. Dadi wong yo mikir kias ma'al farik to cara ilmu fikih. Nak kiasno ma'al jama'. Ma'al jama' itu pemersatu ilat. Aja kias ma'al farik. Dieling-eling ya. Jadi Sayyidina Ali itu ketika digugat, ini apa ada Qur'annya atau Sayyidina Ali baca wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wahakam. Urusan suami istri saja butuh mediasi, apalagi ini urusan umat sing a'dhamu min amri rajulin wa mar'atin, lebih ngeri ketimbang hanya urusan suami dan istri. Iku wae butuh mediasi. Akhirnya wong Khawarij muni samina wa atona. Mane setelah Sayyidina Ali menerangkan hujah ada sekian ribu orang Khawarij yang bertaubat. Jadi ku pintere ulama itu tahu. Ya seperti yang saya katakan tadi. Najis itu ada najis fisik, ada najis non fisik. Sehingga ketika kita doa Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji minal fawahish, kenapa hati itu disucikan? Karena ada najis-najis maknawi, yaitu kayak sifat hasud, sifat apa? Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak, atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Enggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkap anak ibu Joni. Tapi ora tahu kumpul, aku ora tahu roh. Lah aku perlu roh. Orang Gus mesti anak wong liya, gak mungkin anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan mau ngajak hukum, nang ngajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama, al-walad lil firas, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional, wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone seloro setruk. Nek omah tapi setruk. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa awas sing ra iso kumpul kaliane stroke sampeyan. Nak gula aja iso. Gula mbak. Buat ini tetap ngaji loh, ini tak latih ngaji begini. Terus bojone hamil, kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone, wis gak mungkin lah.
Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan nggak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi ada ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wes berarti kowe pinter, darane aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo misalnya, oke aku sepakat baran bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ya. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin. Wong wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau 2 orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan enggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya Raro Gus nang. Lah ya padha raro ya ada anut aturane Allah. Pokoke anggere anak itu anggap anak bojone. Cek mungkin ya mungkin wong iki penting. Tugale kaya aku takoki, presiden sapa ya sing legal kok. Ya soalnya ngono agama iku gampang al-walad lil firas dari dawuh Nabi. Pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan, bisa saja dia Zaid, ini dia dengan Zaid, dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Zaid? Raro Gus. Lah iya berarti kira raro ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anutnya syariat. Pokoknya ihtimali anak nih bapak resmi, ada resmi. Mulanya kita nak jadi wong alim, lagi butuh wong alim. Ini nak wong bodoh ra iso bila aku ngomong ini kira iso. Mulanya aku yang mau dengar yang bodoh, pacarku terus kalah. Jadi coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu, mungkin enggak? Wis mentale nakal lho kan. Panjang padha ora roya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nah gak mungkin, jare Nabi ora mungkin mergo raine ra padha apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur ya tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut di bodoh awam ya maksudnya. Anut aslinya ya wes awam. Hilal bin Umayyah. Niku dibujuk ayu. Ini lucu ceritanya. Ono wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sahma. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng kuwi. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku nabi wan wibawa. Wibawa sekali. Hilal ku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustafa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan, nabi itu pilihan. Sopo kan itu gak apa-apa. Manane amin kan itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yafal. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai teng omah roh bojone dikloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza ya harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu disaksi apa? Nek ora kok sing tak jilid jare penting. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadar. Cara saiki pencemaran nama. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo, kowe kudu seksi papat. Tak ora kita tuduhi dhewe. Yo mon bar Nabi. Saiki pinter. Kalau golek seksi papat, sedeng. Sedeng rapuh. Nabi kok guyu. Tapi Nabi jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon, ya gak tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas.
Oh, cah dikongkon ora jelas jawabnya tak takok dhewe. Takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi, "Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe." Ya Rasulullah, ampun bertele-tele iku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti ben agama maksudun be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ora tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora-ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nak padha-bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama ora kalah napa? Ora kalah. Bon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi dari hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dewe. Tapi aku ya mungkin tentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini, aku gedeng bojoku mangkel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kodo Nabi, bojoku lo zina Nabi, bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andaikan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya kacau enggak tatanan Islam enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain gedeng bojone terus moduse mentersangkakan terus lagi mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus lho, ora pokoke hukum tetep hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter, tapi yang bodoh penting ya, soalnya bodoh pentingnya lah. Pinter bodoh yang penting, pinter yang penting. Artinya sing kadung bodoh terus nawae sementing penting ate samina batona. Kadung pinter mikir hujai pangeran. Jadi kok bodoh-bodoh ning swarga. Aku ning jero kene teras pokoke ketemu. Itu ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngono ya. Singkat cerita terus Nabi disolusi ini. Hilal ya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye Hilal itu. Nah, Hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina, itu gak fair juga. Nabi gak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4. Tapi Hilal kan sakjane disolusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang karek megah. Kalau apa melok-melok Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Wes, Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuhe ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal tapi ngeten Nabi, kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anak wong kula ora rumangsa. Ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku unik. Nabi ku bar Hilal mire ngendikan ngene kok sahabat-sahabat. Nabi ku unik. Ya rileks. Cung, jae delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. Ingka nawasi al-yaten al-yat bokong. Nak anake iku bokonge gede. Ahmasa sapan sing wentising ini. Pokoknya menyebut sekian kriteria, ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake Hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane ora kaya raine. Tapi ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong mbek bentuk sakon yo betul. Wentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa?
Rubah dengkul yo jenenge. Petis. Ya cara Jawa mentis. Ben wal pokoke wasi al yaten ahmas sasakan adlajal ainen ada ketiga. Mbek mripat. Mun ora disebut pokoke bokong, petis, mripat. Singkat cerita anake lahir iku persis kaya demenane ya kok angel temen. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ora-ora rapopo wajib bener kan nabi. Cuma kalau ini cerita bil makna, kesimpulan. Terus nabi dia solusi, ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya pangeran entah ini. Dinta ini terus turunlah surat An-Nur ya. Sing wonten ayat di apa? Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah. Innahu laminas shadiqin satus. Akhirnya jawab nabinya, yo ngene lal Hilal saiki pangeran sebagai keputusan. Nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting. Saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojo menceluk ning masjid. Karena dulu gak ada kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang niku. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Mulane darane masjid jamek, multifungsi di sini mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo opo ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid, tak metu tamu yo ning masjid karena tamu enggak boleh rawone dalem Nabi kecuali ditimbali kalau kuwi yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nade ini benar. Yang saksi kelima, kesaksian kelima, annala anatawahi alaihi ingkana minal gadibin. Pokoknya si cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk, mbok ora ditabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jujur dari loro jadinya. Nah, perngono ya, bon, lah sing wedok ajane mek insaf. Bareng ngerti Hilal PD begitu, sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusin. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wallahi sampai 4 kali ya. Wallahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, kalau sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama enggak berani, kita nganggo hukum sing aman inda wa ra usah suudzon alwalat lil firas. Pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin sing lanang wis setruk sekian tahun, macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono kan ngono opo? Opo mikir ngono barang. Sultan kok hobi. Wis muni ra roh ya aman kowe sampean ketemu pengiran mesti ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ngarah takokan ngono. Ora dadi takokane pengiran opo? Pikir. Nanti kalau suwun ya syariat itu kita tegakkan, termasuk
Gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lha iku disebut lasta alaihim bimusaitir. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun gak diberi otoritas. Ya balik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal gak dikasih otoritas. Ya mau dikei hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, waco enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi papat sedang barbar lah, yang penting. Itu yang penting apa? Ya ono sing cangkem elek takon niku kene ate baso. Nah di video Gus ono saksi rekaman. Cek senenge kowe roh gambar ngono. Aku pribadi gak ngono ora ngacer. Cek senenge kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa, lha kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham ngono. Lah iya ono wong nyuting ngono sitok. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik. Apa sing meretas itu sing ngekekno sing ngeser yo fase sing nopo pamen didelok wae terus kok iki lapor ning hakim cara aku dadi hakim kowe delok ping pira bisa Gus ayo pupune putih ora putih fase kowe delok ngono kok nganti jelimet lereni masjid kandhane oleh khutbah wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering nggak gambar ngono itu fasik toh. Wong fasik ditompo gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Lah wong kok pegane nginceng wong ngono iku fasik toh. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur. Pas mesti bojone ayu sibuk kelon dhewe lha opo nginceng wong. Dadi kemungkinane iku. Maku yo makal hukum sing ra jelas gak dilawan wis. Ya paham ya terus ben sampean tahu ngaji fikih ya. Dadi ben tahu ngaji fikih. Dadi fikih itu babu al-walad bil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah nopo liar.